Саха СССР ситэриилээх кэмитиэтин уонна норуодунай комиссариатын президиумун 1930 сыллаах 4347 нүөмэрдээх оройуоннар састааптарын уларытыы уураахтарыгар олоҕуран, Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас оройуоннарын холбоон Мэҥэ Хаҥалас оройуона 1930 сыллаахха олунньу уон күнүгэр тэриллибитэ. Оройуон киининэн Майа сэлиэнньэтэ буолбута. Саҥа тэриллибит оройуон бастакы салайааччыларынан анаммыттара. Баартыйа оройкуомун бастакы секретаринэн Гаврил Старостин, оройуон сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн Филипп Петров, комсомол оройкуомун секретаринэн Михаил Винокуров. Кинилэр саҥа тэриллибит оройуон экэниэмикэтэ социальнай-культурнай олоҕу сайдыытыгар бастакы олугу уурсубут дьоннорунан буолаллар. Кэлин сылларга оройуон салалтатыгар Сергей Васильев, Роман Вешников, Михаил Гермогенов, Василий Степанов, Роман Васильев, Михаил Попов, Спиридон Сосин, Иван Тимофеев, Филипп Охлопков уонна да атын салайааччылар таһаарыылаахтык, хорутуулаахтык үлэлээбиттэрэ. Сергей Степанович Васильев үлэлиир кэмигэр улууска коллективизация, культурнай өрөбөлүүссүйэ, сир оҥоһуута, суол, муоста, быһыт тутуулара уонна да атын оройуон инники сайдыытын тосхоллуур үлэлэр киэҥ хабааннаахтык ыытыллыбыттара. Ону 1933 сыллаахха оройуон үлэтэ үрдүк ситиһиилэрин иһин Саха СССР ССКП обкомун уонна бырабыыталыстыбатын көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамятынан наҕараадаламмыта туоһулуур. 1930 сылтан саҕалаан оройуоҥҥа саҥа тэрилтэлэр утуу-субуу тэриллэн үлэлээн барбыттара, саҥа дьиэ-уот тутуллубута. Оройуон киинигэр Ороссолуодаттан, Хаатылыматтан улахан тутуулар көһөрүллүбүттэрэ. 1928-30 сылларга эргиэн уопсастыбата, эмтиир пуун, тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтиибэ, зооветеринарнай учаастак, милииссийэ, борокуратуура, суут, үп отдела, госбаан, собес, почта оройуон киинигэр баар буолбуттара. 1932-34 сылларга арыы оҥорор собуот, промкомбинат, суол оҥорор учаастак, МТС тэриллибиттэрэ. МТС оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар төһүү күүс буолбута. 1904 сылтан МТС 15 холкуоһу тиэхиньикэнэн хааччыйара. Барыта 44 тыраахтар, 9 молотилка, 10 хамбаайын үлэлиирэ. Бастакы тыраахтары Ислам Шайхулович Мансуров аҕалбыта. Маны таһынан МТС иһинэн электростанция үлэлиирэ, Майаны электро-уотунан хааччыйбыта. Сэрии сылларыгар МТС базатыгар тыраахтары ыытарга дьахталларга анаан тырахтарыыстар куурустара үлэлээбитэ. 1930 сылтан биэһэн сылга диэри оскуолалар аһыллан киирэн барбыттара. Майаҕа холкуос ыччатын оскуолата, сэттэ кылаастаах оскуола, 1905 сыллаахха орто оскуолалар баар буолбуттара. 1936 сыллаахха Майаҕа Саха тыйаатырын филиала көһөрүллэ сылдьар холкуоһунай тыйаатыр аһыллыбыта. 1935 сыллаахха киин бибилэтиэкэ, 1954 сыллаахха оҕо бибилэтиэкэтэ, 1958 сыллаахха оҕо муусука оскуолата аһыллыбыттара. 1936 сыллаахха типография аһыллан ахсынньы биэс күнүгэр оройуон хаһыата «Колхоз кырдьыга» бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Бастакы эрэдээктэр Алексей Берияк. 1937 сыллаахха оройуоҥҥа сибээс, телеграф, радио үлэлэрин саҕалаабыттара. 1904 4-5 сылларга оройуонтан барыта түөрт ыҥырыыга сэриигэ 3831 дойдулаахтарбыт барбыттара. Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан сахалартан бастакынан Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата Баатараттан Федор Кузьмич Поповка Днепр өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыыны көрдөрбүтүн иһин иҥэриллибитэ. 1956 сыллаахха Василий Степанов көҕүлээһининэн оройуоҥҥа культура уонна спорт эстафетата ыытыллар буолбута. 1958 сыллаахха Майа сэлиэнньэтэ туспа нэһилиэк статуһун ылбыта. Бастакы бэрэссэдээтэлинэн Прасковья Говорова үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ нэһилиэнньэни иһэр уунан хааччыйыы боппуруоһа быһаарыллыбыта. Сэлиэнньэни көҕөрдүү, тупсарыы үлэтэ күүскэ барбыта. 1960 сыллаахха Майа арҕаа өттүгэр икки этээстээх олорор дьиэлэр дьэндэспиттэрэ, балыыһа комплексын тутуу саҕаламмыта. Ислам Мансуров салайар сельхозтехника тэрилтэтэ бастакы таас тутууларынан Майаны киэргэппитэ. Онтон салгыы 875 нүөмэрдээх механизированнай көһө сылдьан үлэлиир тутуу тэрилтэтэ улуус киинин эрэ буолбакка, нэһилиэктэргэ оскуолалары, атын да административнай эбийиэктэри тутуунан утумнаахтык дьарыктаммыта. Тэрилтэни өр кэмҥэ Риворий Гермогенов салайбыта. Оройуоҥҥа холкуостары бөдөҥсүтүү 1968 сылтан саҕаламмыта. Кэлин оройуоҥҥа Владимир Ильич Ленин, Максим Горькай, Карл Карлович Байкалов, Федор Кузьмич Попов ааттарынан бөдөҥ сопхуостар баар буолбуттара. Владимир Ильич Ленин уонна Карл Байкалов ааттарынан совхозтар республикаҕа биллибиттэрэ. Өрүс устар үйэлэргэ сүннүнэн сүрүгүрэн Мэҥэ халлаан чугаһыгар таҥараҕа сүгүрүйэн Солу иитэлэргэ уҥа хаҥас халыйы Ол эрэн эдэрдэргэ ийэ сиргэ тардыһыы Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара бары бииргэ мустаммыт өрөгөйдөн үөрэххайы Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара түһүлгэҕэ киирэммит оһуохайдан тэбэххайы. Кэм кэрдии айаныгар арыт кыра очурга Охтон түһэн оҕустарар кэмнэх боло дэлэҕэ Эгэлгэни эккирэтии Эрекескэ талаһыы Мэлдьитин эдэрдэргэ Ийэ сиргэ тардыһыы Мэҥэ Хаҥалас уолаттара Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара Бары бииргэ мустаммыт Өрөгөйдөн үөрэххайы Мэҥэ Хаҥалас уолаттара Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара Түһүлгэҕэ киирэммит Оһуохайдан тэбиэххэйи. Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара бары бииргэ мустаммыт өрөгөйдөн үөрэххэйи. Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара түһүлгэҕэ киирэммит оһуохайдан тэбиэххэйи. Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара бары бииргэ мустаммыт өрөгөйдөн үөрэххэйи. Мэҥэ Хаҥалас уолаттара, Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара түһүлгэҕэ киирэммит оһуохайдан тэбиэххэйи. Тыа хаһаайыстыбата оройуоҥҥа 30 сыллартан саҕалаан республикаҕа үрдүк ситиһиилэри көрдөрөн, 1935 сыллаахха Дьабыыл нэһилиэгиттэн Антон Борисов Москваҕа баран Калинин илии баттааһыннаах Үлэ Дьоруойа грамотаны тус бэйэтиттэн туппута. Грамота ол кэмнэргэ Социалистическай Үлэ Дьоруойа аатыгар тэҥнээҕэ. 1948 сыллаахха Бүтэйдээхтэн сылгыһыт Афанасий Степанов Социалистическай Үлэ Дьоруойа ааты сахалартан биир бастакынан сүкпүтэ. Оҕуруотчуттар 1957 сыллаахха Гавриил Самсонов, 1975 сыллаахха Екатерина Новгородова Социалистическай Үлэ Дьоруойун аатын ылбыттара. Михаил Егоров сахалартан бастакынан Сталинскай судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреатынан буолбута. Оройуоҥҥа сүөһүттэн ылыллар бородууксуйаларга улахан болҕомто ууруллара. Үрдүк көрдөрүүнү аатырбыт ыанньыксыттар Матрена Степанова Ленин аатыттан, Евдокия Прибылых, Ксения Черкашина, Максим Горькай аатынан холкуостартан хитиспиттэрэ. Кэлин үрдүк көрдөрүүнү Ксения Исакова, Егор Попов, Павел Винокуров, Павел Шарин уонна да атыттар ситиспиттэрэ. 1968 сыллаахха оройуоннааҕы ситэриилээх кэмитиэт уонна оройкуом анал уурааҕынан оройуон сайдыытыгар уһулуччу кылааты киллэрсибит үлэтин дьоно Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина аат иҥэриллиитин туһунан ыйаах тахсыбыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун маҥнайгы бочуоттаах гражданинын аатын оройуоҥҥа Михаил Гермогенов сүкпүтэ. 1968 сыллаахха бырамыысыланнастаах Алдан уонна тыа хаһаайыстыбата дьарыктаах Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Сиэрпэ уонна Өтүйэ доҕордоһуу сибээстэрэ олохтоммута. 1970-1990 сылларга оройуоммут өрөспүүбүлүкэҕэ тыа хаһаайыстыбатын социальнай-экономическай балаһыанньатын бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьара. 1990 сылтан саҕалаан араас хайысханан үлэлиир дьоҕус тэрилтэлэр баар буолбуттара. Аччыгый уонна орто биисинэс сайдан барбыта. 1995 сыллаахха Якут Мелиоводстрой тэрилтэ салайааччы Роман Попов мелиоративнай тутуулаах былааннаахтык ыыппыта. 1995 сыллаахха Мундулаахха Өлүөнэ уута тахсыбыта. Үөрүүлээх күҥҥэ президент Михаил Николаев кыттыыны ылбыта. Күн бүгүн улууспутугар улахан инвестиция бырайыактара олоххо киирэллэр. Социальнай объектар тутуллаллар, нэһилиэктэри тупсарыы барар. Улуус бары дьонун кыһамньыларын, кинилэр айар-тутар күүстэрин уонна күүрээннээх үлэлэрэ дьоһуннаах ситиһиилэрин өссө чиҥэтэн иһэр. Биһиги улууспутугар дойду, өрөспүүбүлүкэбит дьаһалтатын өйөбүлүнэн газ, үрдүк күүрүүлээх уот ситимэ, тимир суол кэлэн Сахабыт сирин, улууспут социальнай-экономическай сайдыытыгар улахан үтүө сабыдыалы оҥорор. Саха түөлбэлээн олорор Илин эҥэр улуустарын нэһилиэнньэтин ыра санаалара туолан 2003 сыллаахха айылҕа күөх төлөнө Өлүөнэ эбэни туораан Павловскай сэлиэнньэтигэр кэлбитэ. Бэлиэ күҥҥэ Саха Республикатын президенэ Вячеслав Штыров, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Александр Акимов кыттыыны ылбыттара. 2015 сыллаахха сэтинньи ыйга тимир суол Аллараа Бэстээххэ кэлбитэ. Суол көмүс утаҕын уурууга Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Медведев кыттыыны ылбыта. 2008 сылтан 10 сыл устата Аллараа Бэстээх улуус киининэн буолбута. Аллараа Бэстээх дьоһун суолталаах бөдөҥ промышленнай, транспортнай узел буола бөҕөргөөтө. Промышленность идэлэригэр ыччаты үөрэтэр транспортнай техникум, тимир суол станцията аһылланнар, айан, сырыы, таһаҕас таһыыта кэҥээтэ. Саҥа саҕах аһыллар, сырдык суол үктэлгэнэ, сылаас тыл илгийэр, мэҥэ сирэ чэлгийэр, саха эдэр ыччата өрүү бииргэ буолуоҕун, истиҥ сылаас ыра санаанан олохпутун киэргэтиэҕин. Барыта бар илибитигэр, артытарыллар иннибитигэр, эдэр ыччат итэҕэйэн бэйэҕэ. Барыта бар илибитигэр, артытарыллар иннибитигэр, мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр. Мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр. Инникигэ эрэллэр, сарсыныга санаалар, эдэрдии эрчимнэр, Мэҥэ Хаҥалас ыччата бары бииргэ мустаммыт, биир сомоҕо буоламмыт, дойдубутун ааттатыаҕын, үрдүк халлааҥҥа көтүөҕүн, барыта бар илибитигэр, артык арыллар иннибитигэр, эдэр ыччат итэҕэйэн бэйэҕэ. Барыта бар илибитигэр, артык арыллар иннибитигэр, мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр. Мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр. ыччат итэҕэйлэн бэйэҕэ Барыта бар илибитигэр артык арыллар иннибитигэр Мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр Мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр Мэҥэлэр мэлдьи хайа үрдүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай-экономическай сайдыытын былааннара тус бэйэтин уонна өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ сайдыытын былааннарын кытта быстыспат сибээстээхтэр. Энергетика, олох-дьаһах, суол-иис, транспорт, гаас, тыа сирин хаһаайыстыбалара сайдыылара, бигэ туруктаныылара нэһилиэнньэ киэҥ араҥата үлэлээх, тус олохторо туруктаах буолууларыгар, онтон сиэттэрэн улуус, республика, Россия чэлгийэ сайдыытыгар тирэх буолаллар. 2023 сыл Россияҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит, Саха Республикатыгар үлэ уонна улууска тыа хаһаайыстыбатын сылларынан биллэриллэн, олох бары эйгэтигэр үлэ-хамнас көхтөөхтүк ыытыллан кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын сылыгар улуус баһылыгын граныгар Догдоҥо уонна Дьабыыл нэһилиэктэрэ биэстии мөлүйүөн солкуобай үпкэ тиксэн бырайыактарын олоххо киллэрдилэр. Хорообут холбоһуктаах эппиэтинэстээх тэрилтэ саха боруодалаах сылгыны тэнитиигэ сэтинньи тоҕус күнүнээҕи Россия министиэристибэтин бирикээһинэн племенной собуот аатын ыларга ситистэ. Үүтү эти астыыр тэрилтэлэр Хоту, Бүтэйдээх СПК-лар, Боччо ОСПКК, Павловскайдааҕы үүт собуота, Алаас ас СКПК материальнай-техническэй базаларын тупсарыыга улуус агропромышленнай комплексын сайыннарыы муниципальнай тус сыаллаах программанан үбүнэн өйөбүлү ыллылар. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга, сүөһү ахсаанын элбэтиигэ уонна сонун сүүрээннэри өйүүр муниципальнай уонна судаарственнай көмөлөрүнэн Догдоҥо нэһилиэгэр, Тараҕайга, Дьабыылга көтөр фермаларын үлэҕэ киллэрдилэр. Улууска 2019-2025 сыллар хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагырааманан саҥа таас дьиэлэр үлэҕэ киирэллэр. Саҥа культура объектэрэ, тулаайах оҕолору олорор дьиэнэн хааччыйыы бырагырааманан Майаҕа, Аллараа Бэстээххэ саҥа дьиэлэр, Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан Майаҕа саҥа балыыһа дьиэтэ киирэллэрэ былааннаналлар. Эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйыы бырагырааманан 2023 сылга сэттэ ыал туһанна. Социальнай гаастааһын бырагыраама салгыы ыытыллар. Улуус үрдүнэн 184 дьиэҕэ гаас киирдэ. Алтан нэһилиэгэр тоҕус сыла биэс километрдаах кэриҥэ уһуннаах гаас утаҕа тардылынна, икки газорегулятор пууна туруорулунна. Чааһынай олорор дьиэлэри гаастааһыҥҥа көҥмө субсидия көрүлүннэ. Үөрэҕирии эйгэтигэр 2024 сыл быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэхтээһин сылын биллэрдилэр. Тохсунньу ый 15 күнүгэр улуус баһылыгын уурааҕынан тохсунньу ый 19 күнэ үөрэхтээһин күнэ буолара бигэргэтилиннэ. 2022 2023 сыл үөрэх дьылыгар Алексей Сидорович Шахурдин аатынан Төҥүлү орто оскуолатыгар уонна Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар медицинскэй колледж уонна Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет медицина алын академиятын кытта договордаһан медицинскэй класстар арылыннылар. Үөрэх систиэмэтин модернизациялааһын федеральнай бырагырааманан бүтэйдээх Төҥүлү нэһилиэктэрин оскуолаларыгар өрөмүөн үлэтэ 100% оҥоһулунна. 2024-2026 сылларга Ходоро, Мөҥүрүөн, Мэлдьэхси, Хочо, Бастакы Тыыллама нэһилиэктэрин оскуолалара уонна Майа Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуолата өрөмүөн бырагырааматыгар киллэриллэрэ үлэ барар. Михаил Егоров Попов аатынан Аллараа Бэстээх орто оскуолатыгар тимир суола үлэһиттэрин идэлэригэр IT уонна медицинскэй хайысхалаах кылаастар арылыннылар. Олоро сирбит тупсаҕай көстүүлээх буоларын туһугар үлэ кэнники сылларга күүскэ барар. Ол курдук Майа сэлиэнньэтигэр Улуу Кыайыы монуменын саҥардан оҥорууга Кыайыы аартыга бырайыгынан Уһук Илиҥҥи регионнар икки ардыларыгар ыытыллыбыт федеральнай күрэххэ кыайан, ону таһынан куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии бырагырааманан Таптал көлүччэтэ искибиэргэ бырайыак салгыы тутуллуутугар үбүлээһин көрүллэрин ситиһилиннэ. Нөөрүктээй нэһилиэгэр куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии өрөспүүбүлүкэтээҕи бырагыраамаҕа киин парка бырайыагынан кыттан 10 мөлүйүөн 500 тыһыынча солкуобай үбүлээһини ылла. Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн федеральнай бырагырааманан Майа сэлиэнньэтигэр промкомбинат искибиэрин бастакы түһүмэҕин үлэтэ, Нөөрүктэйи нэһилиэгэр элбэх квартиралаах дьиэ тиргэнигэр сынньалаҥ былаһаакката оҥоһулунна. 2023 сыллаахха Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйүүр дьаһалыгар олоҕуран 104 дьиэ кэргэҥҥэ биир кэмнээх материальнай көмө оҥоһулунна. Тоҕус анал байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолордоох төрөппүттэргэ санаторийга сынньаммыт путевкаларын төбөлүүрүн уйунуу оҥоһулунна. Баҕа өттүнэн сулууспалыы барбыт 79 киһиэхэ байыаннай сулууспалаах эмтэнэ сытар сиригэр түөрт дьиэ кэргэҥҥэ айаннаан тиийэллэригэр биир кэмнээх материальнай көмө оҥоһулунна. Хорообут, Дьабыыл, Холгума нэһилиэктэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэлэрэ киин ититии ситимигэр холбоннулар, матырыйааллары нэһилиэк уонна улуус дьаһалталара хааччыйдылар. Быйылгы сыл дойдуга дьиэ кэргэн, өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылларынан биллэриннилэр. Улууска үс сыллаах тыа хаһаайыстыбатын сылы салгыы ыытыллар. Дьиэ кэргэттэрбит туруктаах, оҕо-ыччат үүнэригэр-сайдарыгар туһаайыллыбыт араас хайысхалаах үлэ күүскэ барарыгар, кырачаан дьоммут дьоллоох оҕо сааһы билэн улааталларыгар усулуобуйа тэриллэригэр, тыабыт хаһаайыстыбата тирэхтээх, өйөбүллээх буоларыгар билиибитин-көрүүбүтүн, күүспүтүн-уохпутун биэрэн, саҥа сүүрээннэри тобулан, үлэни-хамнаһы ыытарга сыал-сорук туруорулунна. Олох таһымын үрдэтиигэ, табыгастаах эйгэни тэрийиигэ олох бары хайысхатыгар түмсүүлээхтик үлэлээн, ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах буолуоҕун. Ой, думут ялган.